Good morning, good morning, good morning, good morning. おはようございます。おはようございます。It is wonderful to see you today in church, worshiping King Jesus. イエス様を賛美するこの礼拝の場で、教会で皆さんにお会いできていることを本当に嬉しく思います。I've heard that the Japanese church is not very alive, but I don't see that to be true. 日本の教会というのはですね、あまり生き生きしてないということを聞いてたんですけども、それが真実でないということが今日分かりました。I think you're very alive. 皆さん、とても命を持っている方々です。And Jesus is here. また、イエス様がここにおられると私は感じています。Can you feel Jesus here? 皆さん、ここに共にイエス様がいてくださると感じていらっしゃいますか？ That's what makes all the difference, isn't it? それはですね、イエス様がいるかいないかは全然違うことなんです。When Jesus people worship, Jesus shows up. イエス様を何をいて集まるときにイエス様は共にいてくださるという約束です。And when Jesus shows up, anything is possible. イエス様がもし来られたならば、おられるならば、すべてのことが可能となります。And you may be here today and you don't know too much about Jesus. もしイエス様のことについてですね、あまり知らない方もいらっしゃるかもしれません。 But you feel like there is something in the air. しかしですね、何かこの空気というか、この雰囲気の中に何かを感じていらっしゃる方が多くいらっしゃると思います。 It's the love of God. それはですね、神様の愛です。 And God wants you to know that He loves you. そして神様はですね、実はあなたが本当に愛されているんだということを知ってほしいんです。 He's passionate about you. あなたにとってもあなたを見てワクワクしていらっしゃいます。 He feels very strongly と about て you. もあなたにことを思ってですね、ワクワクしています。 He's not angry with you. あなたを見てですね、怒っていません。 God is not angry with you. あなたを見てですね、怒ったり騒いだりしてい You ます。 know why? なぜかわかりますか？ Because God took all your sin なぜならば皆さんのすべてのしてきた悪いことや罪というものを and He put it on His Son Jesus. 神様は息子であるイエス様に負わせたわけです。 And all the anger that you deserve, あなたが受けるべきだったすべての怒りや責め、 God put it on Jesus. それは神様は一人子イエス様にそれを渡されたので And す。 Jesus took all the anger of God. そしてすべての神の怒り、受けるべきだった神の怒りを And イエス様は Jesus 全部受けら took れまし all the judgment of God た。イエス様はすべての裁きを受けられたのです。 so that you could be free. ですので皆さんは今自由にされているんで So す。 that I can be free. だから私たちは自由なんです。 And now all you have to do ですので私たちが今すべきことは is receive that love ただ神の愛を受けることなんです。 and stop being angry with yourself そして自分自身に対して怒り責めるのをやめることなん and です。 stop judging yourself 自分自身を責めるのをやめることです。 and just begin to enjoy the wonderful love of Jesus. そして私たちが始めるのはこの素晴らしいイエス様の愛の中に入るということなんです。 Come on, is that true? このことは皆さんの真実でしょうか？ Is that true? That's why so many of you here are singing the way that you are. このことを皆さん経験していらっしゃるからこれだけ多くの方が今日ここに来てイエス様のことを歌ってい That's らっ why しゃる。 some of you are crying もちろん何かの方はですね、泣いていらっしゃったかもしれません。 because the love of Jesus なぜならそれはイエス様からの愛から、イエス様の愛です。 sets you free. なぜなら私たちを自由にしてくださったから、それを嬉しく泣いてるからです。 Hallelujah. ハレルヤ。 Can I bring you special greetings today? 素晴らしいメッセージを皆さんにお届け今日はしたいと思います。 Is that all right? よろしいでしょうか？ I have to bring you greetings from the most beautiful woman in the whole world. That's my way. 世界で最も一番美しい女性誰か知ってますか？私の妻ですけれども、私の妻から皆さんにご挨拶を届けたいと思います。 She told me to tell you that she's the most beautiful woman in the world. 彼女が私が世界で一番美しい女性ですと挨拶したいと思ってたのこれはジョークですね。She's in Australia today, 今ですね、実はオーストラリアにおります。 and she's been preaching there, そこで説教してます。メッセージしてます。 and she's going to spend one day with our grandchildren. そしてオーストラリアに孫がおりますので、彼らと過ごす予定です。 And being a grandfather is so good. そのですね、彼らの孫のですね、おじいちゃんととても素晴らしい方です。 So I bring you greetings from the most beautiful woman in the world, my wife. 世界で一番美しい女性である私の妻から皆さんに本当に愛と挨拶を届けたいと思います。 But I also want to bring you greetings from the most wonderful church in the whole world. また世界で最も素晴らしい教会からも皆さんに挨拶したいと思いま And す。 that's the church where I'm the pastor, それは私が牧師をしている教会です。 in Kampala, ウガンダのカンパラというところになり the ます。 capital city of Uganda. ウガンダの首都です。 And I asked Sunny to take some pictures. サニーにですね、いくつかサニー先生にね、写真を撮って Sunny もら is ってます。 from Hong Kong. サニーはですね、香港から来てくださいましたね。 I want to take back your picture. Is it all right? And show the people in Africa how you love God.
ここで、ね、写真を撮らせていただいて、それをですね、今日ウガンダのですね、教会に送りたいと思います。どれだけ皆さん神様を愛しているかということをウガンダの教会にお知らせしたいと思います。来週はそして私たちは日曜日にこの日本の国のためにお祈りさせていただきたいと思います。ウガンダで皆さんのためにお祈りしたいと思います。なぜならば神様がこの日本という国を愛しておられるからです。そしてこの日本ですね、もう一度命を与えたいリバイバルを起こしたいと神様が願われています。私たちウガンダではリバイバルを経験しました。教会はどこも人で溢れています。たくさんの人が教会に来ます。日曜日に5回も礼拝しています。私たちの教会の席は2000人の席があります。この1回の礼拝が終わるとですね、早く出ていかなきゃいけないんです。なぜなら待ってるからです。待ってるんです。そしてすぐに入ってくるんですね。そしてこれが教会です。そしてまたその礼拝が終わると出てって、また次の方が入ってきて。神様はこのことと同じことをこの日本で成したいと願っております。皆さん、私たちはこのことを来週祈りたいと思います。私は聞かせて言いたいと思います。この日本の教会の中にですね、若い人たちがいるというのは本当にワクワクしております。若い人たちですね。若い人、男の子は女の子です。日本全体で皆さんがこの次の世代を背負っている方々です。皆さんは本当に励まされるべきお方です。私は本当に励まされました。ここに来た最初の晩にですね、レストランに行きました。この牧師たちですね、ユーエスコインの牧師たちに行きました。通訳者も一緒におりました。今までの人生の中で最も素晴らしい寿司を食べました。東京には本物の寿司はないと私が教えてます。ここのが本当の寿司だよ。本当にこのことを嬉しく思っております。素晴らしい牧師先生です。そしてその素晴らしい男性から素晴らしい男性へとですね、その受け継がれているんですね。これは本当にですね、素晴らしいことです。ここで4日間過ごしてまいりました。私と通訳者と共にいろいろしてきました。この通訳者ですね、神の霊が共にあります。彼はですね、次の世代を引っ張っていくものです。そして偉大なリーダーとなるものです。毎日ですね、私のために彼のために祈ってください。もっとですね、これ私が成長できるように。もう日本の未来のための偉大なリーダーとなるべく彼のために祈ってください。本当にこのことを信じています。私は本当に嬉しく思っております。そして彼のですね、妻が今日ピアノを弾いておりました。そして一緒にですね、このワーシップリードしておりました。このですね、実は私と私の妻もギターとピアノでバンドリードしてたんですね。私、ユイはなかなかギターがうまいですね。That's how I know he's going to be a good pastor. He's a good musician. 良いですね、良いミュージシャン、良いギタリストはですね、良い牧師になれると私の経験を持っております。Because when I was young, I also played the guitar. なぜならですね、私自身が若い時にギターをちゃんと弾いてたからですね。And my wife, she also played the そ piano. して私の妻も同じように若い時ピアノを弾いてたからです。That's how we met. そして私たち実はそのようにして出会ったんです。We were asked to play in a rock and roll band. 実はロックのですね、クリスチャンバンドで一緒にプレーしました。We used to preach after we had sung on the streets. そして街に出てったりとかして演奏してメッセージをするということをしてたんですね。One day I was playing the guitar. 私はある時にですね、バンドでギター弾いてました。And I had long hair. そして私はですね、当時ロン毛だった。
What is that? What is that? I don't know. You still have hair, enjoy it. But I don't know in the future. I turned around to look at the piano そしてです player, ね、ギターを弾いてですね、ピアノの方を見たんですね。 and she winked at me. そうするとですね、ピアノを弾いてた方がですね、ウインクしてきたんですね。 And now we're married. そして私たちは結婚することになりました。 So there is hope for these young people. ですので、この若い方々がこうやって演奏しているのを嬉しく思いました。 Alright, enough. 素晴らしいです。 I want to preach. そして皆さんにですね、今日 Jesus 語りたいと思います。 Jesus, イエス様、 take these words 私の言葉を与えてください。 and bless your people, そしてあなたの人々をどうぞ祝福してください。 but also stir them, そして本当に彼らの中に燃え立たせてください。 motivate them, 動機づけてください。 create faith on the inside そして内側にさらに信仰を新しく創造してください。 to believe this. これを信じると The future 未来 is bright は明るいということを信じる信仰を与えてください。 for the church in Japan. この日本の教会の将来は明るい。 In Jesus' イエ name. ス様の名によってお祈りします。アメン A couple of years ago, one of the little boys in our church was invited to go to the Special Olympics. 数年前ですね、ちょっとオリンピックス、 Special Olympics. ある教会のですね、少年がですね、あるところに招かれたんですね、私の教会 Of に。 course, the Special Olympics are for boys and girls and teenagers and adults who have disabilities. このスペシャル特別なオリンピック、パラリンピックなものでしょうか、少しその障害があるですね、子がいたんですけど、その子がですね、そのパラリンピックにですね、招かれました。 And this little boy from our church, he had Down syndrome. このダウン症のですね、男の子だったんですけども、パラリンピックに招かれたんですね。 One of the events that took place was the 100-meter sprint for boys and girls aged 11. この11歳の子のですね、100メートル走ですね、男女の100メートル走がありました。 8 little disabled 11-year-old boys and girls got down into the starting blocks. でこのようにですね、8人のその11歳の障害を持っている子供たちがこのようにスタートしました。 The starter's pistol was ready. そしてこのスタートのですね、銃が用意されました The ね。 massive crowd went silent. そして皆さん、そのたくさんの聴衆が本当に静かになってました。 And when the pistol went off, そしてこのピストルが鳴るときに、 the little boys and girls burst out of the blocks. そしてその鳴ったときにですね、その8人はその勢いを持ってスタートするわけです。And then they ran down that track そしてスタートしてですね、彼らは走りますね。 as hard as they could, そして一生懸命走るわけです。 trying to reach the finish line first. そして最後のそのゴールラインにですね向かって本当に一生懸命走るわけです。 And as they were running, だから彼らは走ってますね。 one of the little boys near the front, そしたらですね、一番前に近くにいた男の子が he tripped 転んでしまいまして、 and he fell down on the rough track そしてですね、その転んでしまったわけです。 and he cut his knee. そして膝をですね、傷つけてですね、 One by one, each of the boys and girls that were running, そしてその次に走ってた男の子、女の子たちがですね、 when they saw their fallen friend, その友達が転ぶのを見たときに、 they got down beside him. They stopped and they went back to him. 彼はですね、走るのをやめてですね、その転んだ友達のところにみんな駆けつけたんです。 They got down beside him. そして彼のそばにこうやって膝をつ One い of て the little girls wiped the blood from his knee and kissed it そしてですね、その彼のですね、膝血出てるところを拭いてあげて、そこにキスをしてあげました。 and said, "There, it's all better now." そしてこれで大丈夫だよというふうに言ったんです。 And then they all got up, そしてみんなで立ち上がりまして、 they joined their arms, そして皆さんで腕を組んで、 and they all walked across the finish line そし together. てゴールラインまでですね、みんなで歩いてですね、一緒に行ったんですね。 Spontaneously, that massive crowd leapt to its feet. そうするとね、自然発生的にですね、もう多くの群衆がもうみんな立ち上がりまして、 And they clapped and they cheered そしてですね、みんな本当に拍手をしてですね、喜ん and だん they です。 whistled そして本当に叫び声が出て、 as 8 little disabled 11-year-old boys and girls その11歳の8人のですね、障害を持った男の子、女の子です。 showed the whole world that winning in life この彼らはですね、全世界に対して宣言したのは、どのようにして人生を勝利で終わるかということですね。 is not crossing the finish line first, それは一番で終わりのゴールを通り過ぎるところじゃないんです。 but winning in life
is picking up your fallen friends and making them winners too. それはですね、転んでる仲間をこう起き上がらせて、そして一緒にゴールラインに行くということなんです。Isn't that like Jesus? これはですね、まさにイエス様がされたのと同じことじゃないでしょうか。Every one of us in the race of life have stumbled and fallen and cut our knee. そして私たちも全てみんなですね、人生のどこかで転んでしまって膝をすりむいて血を流してそこに転んでいるような状態だったんじゃないでしょうか。But Jesus, the great winner, しかしですね、イエス・キリストこそですね、一番の勝利者であります。he stopped, 彼はですね、he turned around, 彼は一番最初に走ってましたけど、 he kissed us, 向き直り私たちにキスをして、 and he's making winners out of us too. そして転んでるあなたも勝利者なんだよと思って連れてってくれるんです。 That's Jesus. これがイエス・キリストです。 Do you know when Jesus was here 2,000 years ago? 2000年前に地上にイエス・キリストが生きておられたということを皆さんご存知でしょう。 Whenever he found a wounded, bruised, broken, hurting heart, もしイエス・キリストが2000年前に地上にいたときに、この傷つきも立ち上がれない、倒れている方々を見たときに、 do you know what Jesus did? イエスが何をしたか皆さんご存知ですか？ He stopped, 彼はですね、立ち止まったんです。 he reached out his hand, そして手を伸ばして、 and he touched そ him. して彼らに実際に触ったんです。 And with one touch of Jesus' そ hand, してもしイエス・キリストに一度触られたならば、 he healed the broken heart. この傷ついた心が癒されたんです。 That was Jesus. これこそイエス・キリストです。 Wherever he went, このどこに彼が行こうとも、 wherever he found a hurting heart. 彼はですね、全て傷ついた方を見つけられました。 Like little old blind Bartimaeus. バルテマイという老人ですね、全く見えない老人に対してもそうでした。 He was sitting beside the road, begging for a few scraps just to survive. もう彼はただ道端に座ってですね、もう小じきをしてですね、もうお金を得るということだけをしてたわけです。 And then one day, in the monotony of his life, そうするとですね、ある日ですね、人生を変えていくことが起こりました。 he heard the noise of the crowd なぜなら群衆が歩いてくるのが聞こえたわけですね。 as Jesus walked by. これはイエス・キリストが歩いたんだって分かったんです、彼は。 What's the noise? なんだこの音は。 He said, 彼は。 Who is it? これは誰だというふうに言ったんです、彼は。 Someone said it's Jesus of Nazareth. そうすると隣からですね、誰かがですね、これはナザレのイエスだよと教えてくれたんです。 They say he heals the sick. そして彼は病気を癒してるんだよって聞いたんですね。 They say he's the Messiah. で、彼は救い主なんだよって彼は聞いたんです。 And little old blind Bartimaeus knew this was his hope. で、このバルテマイ、小さいバルテマイはですね、これこそ希望だと気づいたんです。 So he stood up on his tired old legs. だから彼は本当にもう痛むこの足を立てて、立ち上がって、 He cried out, そして彼は叫んだんです。 Son of David, このダビデの息子よ、 have mercy on me. 私を憐れんでくださ Everybody around him said, Sit down, old man. He doesn't care about you. い。そして周りの人たちはみんなですね、静かにしてください、座ってくださいと言ったんです。 But they were wrong. 彼らは間違ってました。 You read it. 聖書を読んだら分かりま The す。 Bible says he cried even louder. もっとですね、バルテマイはですね、もっと大きな声で叫びました。 Son of David, son of David, ダビデの子よ、 have mercy on me. 私を憐れんでください。 And I believe that a cry for mercy これはですね、憐れみを求めるために叫んだんだと思います。 from a wounded heart それは傷んだ心から叫んだんです。 is like sweet music to Jesus' ear. そしてそれはですね、その声はイエス様にとってはとても素晴らしい音楽のようでした。 I don't think that Jesus can hear the cry of a wounded heart and just walk by. イエス様はその傷んだ声、叫び声を聞いてただ通り過ぎることはできませんでした。 He didn't then. 彼は He stopped. 彼は立ち止まって、 He isolated the little old man's cry その孤立した一人ぼっちで立っている男の人を見て、 and he called him. イエス様は呼ばれたんです。 I can see the people around Bartimaeus バルテマイの周りの人たちは、 saying to him, He's calling you, he's calling you. バルテマイに王が、お前呼ばれてるぞと言われたんですね。 I can see little old blind Bartimaeus この小さな目の見えないおじさんはバルテマイです。 stumbling across the road おそらく目が見えないので、このように震えながら道路を歩いたでしょう。 and finding Jesus. そしてこの手でですね、イエス・キリストだというふうにして分かったんじゃないでしょうか。 And then he knelt down at the most wonderful place in the whole universe. そしてそこにひざまずいたですね、ところがもう全宇宙の中で最も素晴らしい場所となりました。 At the feet of Jesus. それはイエス・キリストの足の元です。 And Jesus still asked him, そしてイエスは聞かれました、尋ねました。 What can I do for you? あなたのために何ができるだろうか。何をし That ま I しょ might see, Lord. う。イエス様、見える、主を見えることです。見たいです。 And then Jesus did it. そしてイエス・キリストはそのことを成したわけです。 He reached out his hand イエス・キリストは手を伸ばして、
And he touched him. 彼に触れてですね、 And the little old man's eyes opened up for the first time. この盲人のワルテマイの目はその時初めて開かれたんです。 And Jesus changed his life. イエス・キリストが彼の人生、生涯を変えたんです。 Because that's what Jesus does. これがイエス・キリストが成したことです。 Wherever he finds a hurting heart, どこにおいても彼が見つけるときに he stops. 彼は立ち止まりました。 He reaches out. そして届きました。 And he touches. そして彼は実際に触れました。 And the touch of Jesus heals. そしてイエス様に触れられたならば癒しがありました。 The very first thing that Bartimaeus ever saw was Jesus. バルテマイはですね、が生涯で初めて見たものはイエス・キリストでした。 That's Jesus. これがイエス・キリストです。 What about the woman caught in adultery? この会員の女と呼ばれる女性はどうでしょうか。 She was judged. 彼女はですね、捕まえられました。 She was rejected. 彼女は拒絶されですね、裁かれそうになってました。 She was condemned. みんなからですね、罵られてたんですね。 She was about to die under a hail of stones of judgment. そして当時の立法からですね、彼女は周りの人たちが石打ちにされてもしょうがないような状況でした。 Except for one thing, しかし一つのことです。 Jesus. そこにイエス・キリストがいました。 And when Jesus showed up, イエス・キリストが現れて、 everything changed. すべてのことが変わりました。 And he touched her イエス・キリストは彼女に触れられ with a て、 touch of love, このイエス・キリストの愛によって触られた。 like she'd never been touched before. 実はそのようにして愛を持って触られたことは一度もありませんでした。Forgave her, 彼女を許しました。 set her free, そして彼女を自由にしました。 because that's what Jesus does. これこそイエス・キリストがなす技です。 Wherever he finds a hurting heart, he stops, reaches out his hand, he touches, Yes. and he heals. イエス・キリストはもう砕かれた傷んだ心を見るならば必ず立ち止まって、触れてですね、癒されたんです。 What about the little children この小さな子供たちはどうでしょうか。 who came to Jesus? 誰がイエス・キリストの元に来ることができるんでしょうか。 And the disciples chased them away. 弟子たちはですね、子供たちが邪魔だからどっか行けって言ったんです。 Go away, the master is too busy for you. この主人にですね、イエス・キリストは忙しいんだからお前らどっか行けって言ったん But です。 Jesus said, no, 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 no. しかしですね、イエス・キリストはそうじゃない、そうじゃない。 Bring the children. 子供たちを連れてこいって Bring 言っ the た。 children. 子供たちを連れてこい。 And he sat down. そしてイエス・キリストは座って、 I can see him gathering the children around him. そしていつもイエス・キリストの前で子供たちがたくさんいました。 I can see him pick up a little girl and sit her on his knee. そして小さな女の子を膝に乗せてですね、 Then I can see Jesus tell them a Bible story. イエス・キリストはこの聖書の中で語られたお話です。 Maybe David and Goliath. このダビデとゴリアテの話とかをされたんじゃないでしょうか。 And then the Bible says そして聖書は言います。 he put his hands on them. そして彼らに手を置いてですね、 He touched them. 彼らに触れて、 And he blessed them. そして彼らを祝福しました。 I can see him kiss the little girl on her cheek. おそらくほっぺにですね、チューをしたんじゃないでしょうか。 Send them home. そして彼らを家に送りで帰りしました。 Touched by Jesus. イエス・キリストの皆によって触れるということです。 Changed forever. そうするならば全てが変わります。 Because that's Jesus. なぜならばそれがイエス・キリストだからです。 Wherever he finds a hurting heart, he stops. いつでもどこでも傷んだ心を見つけたならば彼は止まりました。 He reaches out his hand そして手を伸ばして、 and he touches. そして実際触れて、 And he heals. そして癒しました。 What about the little widow from the village of Nain? ナインのにいたですね、一人のですね、ヤモメというのはどうだったでしょうか。 She was on the way to the cemetery to bury her only son. 彼はですね、本当にこの一人息子と共にですね、貧しい中生きてました。 Her husband was already dead and buried there. そしてもうご主人は死んでですね、もう葬られてました。 And now all her hope is gone. すべての希望は絶たれました。 And the Bible says she was crying. その時に彼女は泣いてたと書かれています。 And when Jesus saw her tears, そしてイエス様はですね、彼女の涙を見られた時に、 he went over to the funeral procession そしてその埋葬のですね、式の上に行ったんですね。 and he stopped it. そしてイエス・キリストは止まって、 And then he did it again. そしてですね、イエス・キリストがなされたんです。 He reached out his hand. そして手を伸ばしてですね、 He touched a dead boy. このですね、実はもう亡くなったですね、一人 And で the す boy ね came back to life. その一人息子が亡くなって、その子をですね、 He sat up って起こしてですね、 and Jesus gave him back to his mother. そしてイエス・キリストはですね、その彼に触れたわけですね、小さい子に。 Changed their lives forever. そうした時に全てが変わりました。 Because that's Jesus. なぜならイエス・キリストだからです。 That's what Jesus does. これがイエス・キリストがなされる技であります。
You may be hurting here today. 皆さんは今日イエス・キリストについて聞いておられます。You may have a cry that is deep in your heart 皆さんの心の奥深くには何か傷んでいることや叫び声があると思います。 that nobody else can hear. しかし、それは誰が癒せるんでしょうか。 But Jesus hears. 誰も癒せなくてもイエス・キリストは癒すことができます。 And He wants to touch you. そして今イエス・キリストは皆さんに触れたいと願われています。 Because that's what Jesus does. なぜならこれがまさにイエス・キリストであるからです。 He heals broken hearts. イエス・キリストは傷んだ心を癒すからです。 What was the greatest way that Jesus ever reached out His hand イエス・キリストが手を伸ばされるということは本当に素晴らしい技ですね。 and touched? そして触れられます。 It wasn't when He reached out His hand like this. このようにして手を伸ばしてですね、 It was when He reached out His hand like this. このようにして、 And they nailed those beautiful healing hands to a rough Roman cross. そしてその素晴らしい癒しの手がこのようにしてローマ帝国の十字架につけられたんです。 And when He reached out like this, でこのようにされた時にですね、 He didn't touch one. この一人の人に触れられました。 He touched the whole world. 一人の人がこのようになった時に全世界にイエス・キリストは触れたわ And け He です。 has the power to heal the whole world. そしてイエス・キリストはこのように十字架につけられた時に実際には触れなくても世界中を癒すためにこのように十字架につけられたんです。 Jesus never stopped touching hurting people. イエス・キリストはもう決してこの傷んだ人たちに触れることをやめたことはありません。やめることはありません。 Even on the way to the cross to be crucified, この十字架につけられている時でさえも He was carrying His cross. 彼は本当に十字架を担いで、 And He stumbled and He fell. そして本当に倒れた時でさえ And so the soldiers took His cross ローマの兵士がですね、その十字架を取ってですね、 and they put it on the back of an African man. それをしてアフリカのですね、一人の男性にそれを担がせたわけですね。 Why? なぜでしょうか。 So that Jesus' hands were free. イエス様の手が自由になりました。 The Bible says as He was walking to His crucifixion, そしてイエス・キリストはその十字架の道を歩かれたと書かれています。 the women were crying. 女性たちは泣いていました。 He stopped そしてイエス・キリスト立ち止まられて、 and He touched them. そして彼らに触れ He ら said, れたん Don't です。 cry for me. そして泣いちゃいけない。 He touched them and healed them. そして彼らを癒すために触られたんで Because す。 that's Jesus. なぜならこれがイエス・キリストであります。 He loves hurting people. 彼はですね、本当にもう傷んだ心を持っている方がもう愛しています。 Even on the cross, この十字架にかかられる時で with すね、 his hands nailed to the cross, この手がですね、釘付けされている時でさえ、 he stopped 彼はやめませんでした。 and he took time to touch the thief on the cross beside him, そしてこのようにしてこの十字架につけられる時に、 changed his destiny forever. この全てのことをですね、十字架によって変えられたわけです。 Because that's Jesus. これがイエス・キリストがなされたことです。 If you're here today もし今日聞くならば、 and you're hurting, そしてあなたの心に痛みがあるならば、 I've got good news for you. 皆さんに素晴らしいお知らせがあります。 Whoever cries out to the Lord, 主の前に泣く者は誰もですね、 God will never turn him away. 神様は決して見捨てないところであります。 He'll reach out and touch you. あなたに触れたいと願われています。 I know he touched me. そして神様は私に触れられたということを知っているからです。 I know 私は知っています。 because I've seen him touch many people's lives. なぜならば多くの人々がイエス様が触れてくださったのを見てきたからです。When Jesus was here 2,000 years ago, 2000年前地上にイエス様がおられた時に、 how did he touch a hurting world? どのようにして傷んだこの世界に触れられたでしょうか。 He touched through his body. 体に触られました。 How does Jesus still touch a hurting world today? じゃあどのようにしてイエス・キリストは現在この世の傷んだ世の中や人々に触れられるんでしょうか。 Through his body. 彼の体を通してです。 We are the body of Christ. 教会が私たちがこのキリストの体であります。 We are to be the hand of Jesus extended to a hurting world. 実際今のこの世に触れるのは私たち、イエス・キリストの手、私たちであります。 We are to be in our world what Jesus was in his world. イエス・キリストがなされたことを今私たちを通してイエス・キリストがなすわけです。 Wherever we see hurting people, もし私たちが傷んだ人々について見たり we 聞いたりす must るなら not walk by. 私たちが歩いていって We too must stop. 私たちは立ち止まるべきです。 Reach out our hand そして手を伸ばして and touch. 彼らに触れて、 Because we are the body of Christ.
なぜなら私たちはキリストの体だからこのことをなすのです。Put on the earth to touch the bruised, wounded, hurting people of our world. この地上、この国にいるすべての傷んだ人たちにキリストの体としてキリストの手として私たちが実際に触れるのです。That's what Jesus is calling us to. これが皆さん一人一人イエス様が呼ばれた理由です。30 years ago, 30年前に God called my wife and I to Uganda, 私と妻を神様はウガンダに連れて行きました。 to the capital city of Kampala, このウガンダの首都カンパラに行きました。 a broken city, もう傷んだ壊れた町でした。 a wounded city, とても傷んだ、 a hurting city. とても心が傷んでました。 Why did he call us? なぜ私たちが呼ばれたんでしょうか。 Because he wanted us to touch the hurting city. それは私たちがこの町に触れるためでした。 We were able to start a beautiful church. そして私たちはとても素晴らしい教会を建て始めました。 And then one day God said to me, Gary, I want you to look after my children. そしてある時ですね、教会をしていた時ですけども、私に語られました。ギャリー、私の子供の世話を見てくれないか。 He didn't say look after the children. He said look after my children. 神様はこうは言われませんでした。あの子たちの面倒を見てくれとは言いませんでした。私の子供の面倒を見なさいと言いました。 And I knew exactly what he meant. そして神様が言われたことはですね、 Because we had a population of 20 million people in Uganda. この2000万人の人々がウガンダには人口いましたけども、 And there were 2 million who were orphaned children because of HIV/AIDS. エイズによって孤児になっている方がその中で200万人もいたんですね。 2 million little boys and girls. 200万人の小さな男の子と女の子です。 And when a boy and a girl, their mother and father die of HIV/AIDS, その小さい男の子と女の子のお父さんお母さんはエイズで亡くなっていました。 they get sent to an uncle or to an auntie or to a grandparent who often doesn't want them. おじさんやおばさん、おじいちゃんおばあちゃんが願われなくても彼らは引き取られていくんです。 And they don't have food. だから食物がないと And い they う don't です。 have shoes. もちろん靴もありません。 And they can't go to school. 学校にも行けません。 And they have to dig in the garden just to survive. そしてゴミを漁ってどうにか生きてました。 And the sad truth is that many of those boys and girls are abused その多くの男の子女の子が虐待を受けてました。 physically, 身体的にも emotionally abused, 感情的にも many sexually たく abused, さんの性的な虐待も little boys 小さい男の子で and す。 little girls. 小さい女の子です。 And they lie on a mud floor 彼らはですね、この地面にですね、ただ一枚の引いて寝てたんです。 in the middle of the night. この夜中に And they cry out, 彼らは泣き叫ぶんです。 Oh God, why me? 神様、なぜ私がこんな目に遭ってるんですか。 I just want to die. 私はもう死にたいです。 And I believe that God hears their cry. 神様がこの小さい子たちの叫びを聞かれると私は信じています。 And He cannot be unmoved. この神様は全てのことをなさると信じています。 He always responds. 神様はその祈りに応えてくださる方 And で how す。 does He respond? じゃあどのように私たちは He 応答しますか。 responds by speaking to His body, to His people. それは神様は自分の体に対してその人々について語るということを通して応答されるんです。 So when He said, Gary, look after the children, He was responding to the cry of the orphan children. ですのでこの孤児たちの叫びを聞いてゲアリー、私の子の面倒を見てくれと語られたんです。 Mother Teresa said the cry of the orphan child greatly offends God. マザー・テレサはこう言っています。孤児たちっていうのは本当に神様のまさに目の前にいる人たちだということです。 Today we are looking after 3,000 little boys and girls. 30年前にそのようにして始めた教会ですけど、今は3000人以上の孤児たちをですね、私たちは世話をしていま We す。 have them 24/7. 24 24 hours 時 a 間 day, 7 days a week. 7日間もういつもですね、彼らと関わることはもう常のことでありますね。 They're our children. なぜならば彼らは私たちの子供たちなわけです。 But God has given us a dream. 神様は夢を与えられました。 It's not just about rescuing orphans. ただただ孤児を助けるところじゃなくて、 It's about raising future leaders この未来のリーダーを育てることなんだということです。 so that they can rebuild their nation. そしてその彼らがこの国を再建していくことができるということです。 Little boys like Edward. このエドワード君という小さい男の子。 Edward today is about 16 years of age. エドワードは今16歳です。 When he was just a little boy, his mother and father died. 小さい時にお父さんお母さんを亡くしました。 And by the grace of God, he came to Watoto. そして神様の恵みとワトトに出会いました。 And he found that there is a future and a hope. そ
そして将来に希望があるんだとこと彼が気づいたんです。And we teach all of the boys and girls to dream. そして全員にですね、私たちは夢を見るようにということを教えるんですね。One day, my nephew came to work with us. His mother came to work with us in Uganda. 私のですね、姪がですね、ウガンダに助けに来てくれたことがありました。And she went to the village to visit the village. そのワトトン村をですね、訪れました。And she had her 12-year-old son, my nephew. Your nephew is My daughter's yes, son. nephew. My sister's son. He's 12 years He old. was 12 years old. Okay, sorry. 甥いですね、その甥いがですね、当時12歳の甥っ子がですね、And 村に来たんですね。 as they were walking through the village, そして村の中を歩いてですね、Edward joined them, そして全て関わってました。そこにいました。the 12-year-old orphan boy. そしてそこにですね、12歳の同じ年のですね、孤児の子がいたんです。 He said to my nephew, "What's your name?" そして、その孤児の子がですね、私の甥に何ていう名前ですかって聞いたんです。 My nephew said, "Cameron." でキャメロンですと私はって言いまし Cameron said, "What's your name?" た。キャメロンです。あなた何ていう名前ですかって聞きました。 Edward said, "Edward." エドワードですね。エドワードですって言いました。 And then they began to walk together. そしてですね、その2人はですね、一緒に And 歩き then 始めま Edward した。 said to my nephew, この私の甥はですね、 "So what do you want to be when you grow up?" そしてですね、your nephew です。アス No, Edward asked nephew, asked my エ nephew. ドワードですね、その孤児のエドワードが私の甥に、あなた将来何が言いたいなって聞いたんです。 And Cameron said, "I don't know. I'm only 12." キャメロンはですね、こうやって言ったんです。私12歳だからまだそんな分かんないよ、将来のことなんて。 And the little boy Edward said, "Oh, Cameron, how can you be 12 and not know what you want to do with your life?" そしてですね、キャメロンにですね、エドワード、なんでその12歳で将来のことが分かんないなんて言うんだって言ったんですね。 Why do you go to school, Cameron? キャメロン、あなた学校に行ってるんじゃないのかって言うんです。 Cameron said, "Because my mother makes me go to school." なぜなら、キャメロンが言うのはですね、私のお母さんが学校に行けって言うから行ってるんだよって言うんですよ。 He said, "Oh, Cameron, you must have a dream for your life." そしてですね、エドワードはですね、キャメロンに、カフェでそれの夢を自分の人生に対して持たないと言ったんです。 Edward said, "When I grow up, I want to be a pastor. そしてエドワードはですね、私は大きくなったら牧師になりたいという夢を語ったんで Every す。 day I go to school and I pray, God, help my teachers to teach me well." そして毎日私は学校に行くときに神様に祈ってるんですね。今日先生が私によく教えることができるように、よく学ぶことができるように毎日祈って学校に行ってるんだって言うんです。 And then the little orphan boy Edward said to my nephew Cameron, この小さなこの孤児であるエドワード、私の甥のネフキャメロンに言ったんですね。 "Cameron, go and ask God what He wants you to be. Get a dream for your life." そしてこの孤児のエドワードはですね、キャメロンに対してキャメロンちゃんとお祈りして自分自身の夢が与えられるように祈るんだって孤児のエドワードが言ったんです。 Edward has 1 year left of high school. エドワードはですね、今高校1年生ですね。 He's looking forward to going to Bible college. 彼はですね、高校が終わったらですね、聖書の大学に行くのを楽しみにしているわけです。 Do you know why? なぜかわかりますか？ Because somebody bothered to stop. なぜならばですね、誰かがこのエドワードに立ち止まったからですね、エドワー Reach ド out の前 their hand に。そしてエドワードの前で手を伸ばして、 and touch. エドワードに触れたからです。 And Edward was healed. そうするときにエドワードは癒されたんです。 Because that's what Jesus does. これまさにイエス様が話したのと同じことじゃないでしょうか。 So that's what we must do. だから私たちもこのこと同じことをするんです。 As we were looking after the orphans, 孤児たちの面倒を見るときにですね、 there was a war in northern Uganda. 実は気づきました。ウガンダの北部では戦争がある。 It had been going on for 20 years. 20年前ですよ。 1 million people had been killed. 100万人の人々がですね、その戦争で殺されたんですね。 In the middle of the night, 夜中にですね、 the rebel soldiers would come into the villages 政府抵抗軍がですね、村に来まして、 and they would kidnap the children 子供たちを誘拐していくんです。 and they would make them become child soldiers. そして少年少女兵として彼らは訓練されてしまうわけです。 We had two of our boys, a boy and a girl, two of our children, a boy and a girl. この2人のですね、男の子と女の子がいます。 They were stolen 彼女たちはですね、盗まれました。 and we prayed for them every day. 私たちは村の中に盗まれた時に毎日祈りました。 And someone said to us, "Why are you not going to northern Uganda to help?" なぜ北ウガンダにですね、助けに行かないのかということを言う人もいます。 I said, "God has not told us yet." まだそのことを神様がしなさい、まだ言ってないからまだそのことをしていません。 We never ever heard from the little boy again. この小さい男の子たちについてです
He's probably dead and his bones are somewhere lying in Africa. もしかしたらそれを子供たちがですね、誘拐されて、その後ですね、亡くなっているかもしれません。But we heard that the little girl had escaped. しかしこの男の子はそういうふうに聞いたんですけど、女の子はですね、実はまだ助かっているかもしれないと聞いたんで Her す。 name is Irene. アイリーンということですね。And so God began to speak to us. 神様は私に語られ始めました。 Go to the northern part of Uganda. その時に神様が語られました。 Rescue the children who've been child soldiers. この少年少女兵としてされてた子供たちを助けなさいと神様はその時に語られたんです。 I was very busy. 私はとても忙しい。 So I asked my wife to go. だからですね、私の妻にですね、行ってくれないかと言ったんですね。 She went to find Irene, そして彼女は行ってですね、アイリーンを探しに行きました。 the little Watata girl that had been kidnapped. この小さいこのワトトの子がですね、この誘拐されたわけです。 She went to the camps, the refugee camps. この避難民キャンプのですね、見に行ったんですね。 Because the soldiers were stealing the children, all the people came into the cities. この抵抗軍はですね、村から子供たちを盗んでその町の方へと連れてくるんですね。 And they built huts. そしてその建物を建ててるんです。 And it was very bad. それが本当に彼の足となってとても悪い状況になるわけです。 And as Marilyn went to visit these huts, で、周り私の妻はですね、そこを the leaders of the camp said, "We're so tired of you NGOs. そのNGO ですね、抵抗軍から守るためのその NGO がそこに建ててたところに行きましたけ You ど、 come with your cameras and you take pictures, でそこでカメラを登録して、 and you leave us with blankets and sweets. それでカメラを撮りながらですね、いろいろ援助品を持ってたんです We ね。 don't need blankets and sweets. しかしその毛布やお菓子がいら We ない。 we need help." ただ助けてほしいんだと彼らは言っ So たん God です spoke to us. その時にですね、私に語られました。 Spoke to Marilyn. 妻にも語りま He した。 said, "You must start a church here." そして何か助けを物資を送るんじゃなくて教会を送り始めるんだということを語られたんです。 And then she went to find Irene, the little girl that had been stolen. そして盗まれたですね、アイリーンを探しに妻はまた行きました。 She went to where her house was. もともとの家にですね、行ったわけですね。 It was the same house that she had been stolen from. この盗まれたとまさに同じ家にですね、行ったわ She けです。 sat down with Irene and her mother and her grandmother. そうするとですね、アイリーンがですね、そこに座ってて、お母さんとおばあちゃんと一緒にそこにいたんです。 She hugged her. そして、周りは、私の妻は彼女をハグしてですね、 She said, "Irene, tell me your story." そして、アイリーン何があったのか、この何年間まで何があったのか教えてくれって言ったんです。 Irene immediately began to cry. アイリーンはすぐに泣き始めました。 You could see there was pain on the inside. すぐに心の中に痛みがあるのが明らかでした。 And then reluctantly, she began to tell her story. そして彼女はですね、その話を始めたんです。自分の経験してきたこと。 She told of how in the middle of the night at midnight, the rebel soldiers came. そしてその時に、抵抗軍が来て、夜中に抵抗軍が家に来たんだ。 They broke down the wooden door. そしてもう木のドアを壊して入ってきて、 They pulled everybody outside. その全員をですね、家の外に出して、 They beat her mother. そしてお母さんを打ち始めま They した。 beat her old grandmother. そしておばあちゃんも打ちました。 And while they lay there, そしてそこに横になってた、 they took Irene and her 5 brothers and sisters, その彼らを横にさせてですね、アイリーンと兄弟たちを連れて行ったんです。 and they stole them. そして彼らを盗んでいきました。 For 24 hours, they had to run そして24時間走らなければいけませんで to した。 get away from the government army that was trying to catch up with them. なぜならば、その政府軍が抵抗軍がしていることに対して、それを止めようとしてくるからですね。 As they were running, だから24時間ずっと走らなければいけませんでした。 some of Irene's little, they gathered other children. このアイリーンという小さな兄弟たちですね。 And then some of the little children began to get tired. もちろん小さい子ですけど疲れてしまいます。 They said, "We need to rest. 私は休みたいと言うんですね。 We're tired." 疲れました。 The soldiers took the small children. それで兵士はですね、その小さい子を取って、 They took them over to a tree. そして木のところに行っ They て、 said, "You can rest here. ここで休んでていいよと言うんで You す。 can rest forever." ずっと休んでていいよ。 And then they beat the young children to death in front of their brothers and sisters. その兄弟の前でですね、その小さい弟をですね、その兄弟の前で打ちまくるわけで They す。 said, "Nobody gets tired until we get to the camp." そうするならばですね、もうキャンプサイトに着くまで誰も疲れたと言わないために見せしめにしてそれにするわけですね。 And then they ran, そしてまた走り始めました。 and they ran, そして走りました。 collected more children. そしてもっとですね、子供たちをさらっていきました。 One of Irene's little sisters アイリーンの一人の妹はですね、 thought that she would try to escape while she thought the soldiers were not watching. この選手が見てない隙に逃げようとしたんです。So she
she ran into the bush. そして茂みに逃げてきました。 The soldiers saw her. そうするとですね、兵士に見つかり They ました。 brought her back. そして連れ戻されて、 They hit her on the head. そして、捕まってですね、 As she lay there, そして横たわらされてです the ね、 soldiers gathered Irene and some of the brothers and sisters. そしてそのアイリーンとその兄弟たちをですね、兵士たちが連れてきてですね、 They forced her to bite her own sister to death. その兄弟たちにですね、その自分の妹を噛みつくようにということを言ったんです。 And Irene was crying as she told the story. アイリーンはですね、このことを話しながらですね、もう本当に涙してました。 And the soldiers said, run. そして兵士がいなくなって、 So they ran. 兵士と走って、 They finally got to the rebel camp. そしてこの抵抗軍のキャンプサイトに着いたわけです。 The soldiers all took off their shirts そして兵士がですね、シャツを脱いでですね、 and they threw them in a pile. そのですね、 And then they told the girls, pick up a shirt. そしてこのシャツを脱いで、この女の子たちがそのシャツを取ってですね、 Irene was one of the girls who picked up the shirt. She was 12 years of age. アイリーンは当時12歳だったんですけど、そのシャツを投げた時に、たくさんいた女の子なので、アイリーンがそのシャツを取りました。 And the soldier that owned that shirt, そうすると、このシャツをですね、この兵士が持って、 Irene became another wife to that soldier. そのアイリーンがその取ってしまったので、アイリーンがですね、その性的なこの妻としてですね、その時からされてしまっ At たん the です。 age of 12, 12歳ですよ。 she had to cook his food, 彼女は wash his clothes, 料理を作ってですね、 carry his equipment. すべて家のことをしなきゃいけないような状況になりました。 When she was 13, she was pregnant. そして13歳の時に彼女は妊娠しました。 When she was 14, she had little そ babies. して14歳の時に小さな赤ちゃんを産みました。 She would have to run every day in the battles that the rebel soldiers were fighting with the government. 政府軍と抵抗軍の争いが毎日続いてましたので、彼女は毎日小さな子供を連れて走り回らなければいけませんで She した。 had to watch while terrible things happened. そしてこの大変な悲惨なことが起こるのを彼女は見続けました。 And Irene tells this. アイリーンはこう言いました。 Every night she would lie on the floor, in the bush, on the ground. もう毎晩私は茂みに寝てた時に、 She would sing a song that she learned in Sunday school. この日曜学校で習った歌を実は私は毎日歌ってました。 My only hope is you, Jesus. My only hope is you. 我が希望はイエス様のあなただけにありますという歌詞です。 Early in the morning till late at night. 朝早くから夜遅くまで、 My only hope is you. 私の希望はあなただけですという歌です。 She would sing it very quietly 本当に小さく歌を見ました。 as she cried. そして彼女は泣きました。 And I believe that as she cried, Jesus, who loves every hurting heart, heard her cry. イエス様はそのアイリーンのその小さな叫び声と祈りを聞かれたと信じています。 A little bit later, Irene was able to escape in a battle 後にですね、アイリーンは逃げることができるようになりました。 with another young boy. 他のですね、若い男の人ですね、 She had her baby with her. 赤ちゃんを持ってですね、 They managed to get her there. そして一緒にいました。 She walked for 6 months. She was in South Sudan. She walked for 6 months to get back to her village. 逃げるために6ヶ月間ですね、歩き続けてですね、